Se llama El Guerrero. Escúchala, siéntela, tema nuevo. Ya llega el famoso Willy, desde el Aquiles Cerdán. Escucha. Sonido gitano. Esto se llama El Guerrero, tema nuevo. ¿Cómo dice? Algún tiempo atrás, Ajá. en cualquier lugar, Esto sí tiene sabor. murió una mujer. ¿Qué cosa? El único testigo fue el viento. Ese tema se dedica a mi carnal Manuel, el Tata Manuel y la antigua gitana. Que va a Desde Zacatelco, Tlaxcala. Sonido gitano. Si no hay amor tendrás la fortuna. Póngale sabor esta noche. Dos cosas distintas, tus sueños y el destino final. ¿Cómo dice? Ya sé, Chicos, revelación. Esta noche todo el bando de San Martín de Esmeluca. volverá. Los famosos inquietitos. La familia Álvarez. Desde Zacatelco, Tlaxcala. No vuelve la vista atrás. Esta noche ya nos acompaña toda la gente de Sonido Poder 98. Y el sonido Mr. Tanque. Zona Azul. Desde Zacatelco, Tlaxcala. Sonido gitano. Soñando con cruzar el mar. Oye, qué chulo tema. Sobre Carpintería Los Ángeles. Todos los mal queridos. Zona Azul. El famoso Viper TV. Que viene gitanazos. Sonido gitano. Los poderosos de la cumbia. Y desde Toluca. Carlos Rambo. Los poderosos. Ellos la tocan. ¿Y cómo suena? Lleva ¿De qué? desde Toluca. El grupo Guateque. Chicos, Mr. Robot. Ecatepec, Tlaxcala. ¿Cómo dice? Esto se llama El Guerrero. Tema nuevo. Sin más, Que chulo se escucha. un hombre encontró Chicos, juventud. Chicos sin ley. sueño. San Felipe del Progreso. Allá del Valle de Toluca. Piedras del camino le dieron la clave. Somos la familia Flores. No termina con todo, Esta noche la familia Flores Martínez. cosas distintas. Toda mi gente de Querétaro. Como siempre contigo. Desde Zacatelco, Tlaxcala. Sonido gitano. Ya se marchó la condenada. Desde Santiaguito de Anaya. Chicos sonideros allá en Hidalgo. No vuelve la vista atrás. Como siempre con sonido gitano. Sonido base. Desde el norte de Carolina. Sonido gitano. Este es un tema nuevo, disco de estreno.